Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga orasyo amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 18, versikulo 19. Tulungam ti kabsat mo, kat salakniban na ka, akasla na bilag abakod ti syudad. Ngam no makiapa ka kenkwana, di na kanto pasterkan, iti balay na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Lakay, naisagana kong dagiti arwatem amapan iti ayan ti trabaho. Agyaman ak bakat. Kat anusam manan nga agbati taasikaswam dagiti anak ta. Unay daytan, katuan ijay syudad ti ayan ti trabaho, kas foreman iti construction. Narwam kamin asa kala agawid iti malem ti Biyernes. Bali Sabado, kan Domingo kalaeng ngadda ditoy. Ay na. Imbag lakit din. Taman nakaawat ka nga asawa. Deta kat ti kayat ko kan ka. Ar-aramidak ti pagrebengak kan ka kas asawak. Taar-aramidam met ti pagrebengam kada kami a pamilyam. Sige nga rod, bakat. Innakon. Adda ka di papanam ading ko? Apay ka di. Oray awan papanak. Ado ti trabaho dito'y balay. Adda ngamin i-deliver ko alakok ita. Numabalin. Pakiraman mo kuman alabaan di may sa pantalon ko. Agsasaro no ngamin ti order kanya. Anya? Pailabam ti pantalon mo kanya? Naglaing kan ngay. Labam to Nagado ti trabaho. Nayon ang pailaang. Ibagbagak laang mo at no kayat mo. Numadi ka, saan ka mo tapilitan? Ruar ka arwar sa kagpalaba. Ala, bayamon. Lipato mo ti imbagak. Nanang, napanan ka din na ante. Rimwar manan? Napan ka no nagitulod itilang ko na abadbado kun sapatos. Ipalabanakit din kanyak ti pantalon na. Wan ngam isumat ti gumatgatang iti masapsapol tayo dito'y balay. Kat, pagbalinan dakit din nga alila, gaputa kasta. Imbagkan ko takanayon arumwar. Siyak ngay, adda aklatan dito'y balay. No adda pangibaunan dakan ka, saan ka amapmapan? Gaputa adda trabaho da, agibaon dalatan. Naglalay ngandan ngay. Ngam nutang danan nak, mapanak Nutang danan da kalakit de. O di mapan ka. Adda ka matgaya man ante. Nagapuan nyo ka di. Napanak man nagitulod iti lakok iti bangir a barangay. Napigsa ka di apagsapulan ti kunkunada nga online business, ante? Depende. Adamot di ado ti agorder, adamot di basit. Ngam imbagla day tuyon, ngam jay awan. Imbag man, ante, taman anusan nyo. Kanayon kayo anak ka motor. Kasla kayo lalaki, no kasjay anak ka helmet kayo. Ay natay ko nada nga ruden kaanakan. No awan anos, awan grasya. Isu sigurong ado ti kwartayon niya, ante. Saan mat nga ado? Ngamtay ko nakon. Imbaglaengen, ngamtay awan. Bakat. Agpaaramid ako maitibalay tayo ijay syudad. Mayatay ta panggap mo. Tadandanin ag kolehyo ti anak ta. Kat kapilitan nga ijay syudad nga agadal. Dayta nga rod ti makagapo. Kat kasapulan ka ijay. Taado ti pakakumikumak. Kasanon ngay dagiti ubing. Saan da pa'y mat nga amo ti araramidan da? Dayta nga rod bakat. Numang tangdanak pa iti agluto. Gastos launay. No ngay padasak akasarita ni ading ko atere. Takitaan na basit dagiti ubing dito kabayatan ti kaawan ko. Ay, padasam abakat. Ibagam nga uray iti aldaw laeng. Taagawid kan tumot laeng iti kamalaman na. Ading, mabalin ka di asikapay latimang kita kadagiti kaanakham, kan kastamutan kadagiti dingwen mi no mapanak ijay syudad. Uray, taagawidak iti malam.
Anya? Pumanaw kayo? Sa siyak ti mga ramid iti pagrebangan nyo? Akwa. Umay ko la ibaga, no kayat nakatulungan. Agpaaramid ngamin ni manong mo iti balay mi ijay syudad. Kat agkurang ti budget mi. No tangdanan mi amin nga agtrabaho ijay. Ay na, no adaman plano yu apagsayaatan. Ay katda kayo latan tadi kay mo't iramraman no adda parikot ko. Ala, inak nga rodan, ading ko. Lipatamon nga adda na ibagakkan ka. Kasla ni Manang Trudis di nakita ka naggapo dito balay Anya ka dito ginagara na. Pagbalinan nakit din ayaya dagiti anak na. Ken mangkita ka no kadagiti dingwanda. Naglalaingandan ngay. Unay kamutan. Papanan ka din ni Manang. Apay akasapulan na ti mga sikaso kadagiti anak na. Ken kadagiti dingwanda. Ay nano interesado ka, inkadamagan ije balayda. Adamot motor mo. Adalakit di makagapono apay akasapulan na ti kadwana. Mapanak man lang arudan ije balayda. Hindi ka, tano siya, sa anak nga interesado. Anya ka diti pakasapulam iti kadwa Manang. Apay anapan ka ije balay. Agpaaramid ko man ni manong mo iti balay mi ijay syudad. Kat kasapulan nak ijay. Masapul ko matimang kita kadagiti ubing. Kabayatan ti kaawan ko. Ni, adaak mo't Manang. Kayat mo, ading ko? Ay, ngam kasanungay ti trabahom. Di inton adda ka, sakto agi deliver kadagiti lako. Ay katagyaman ak ano kasta? Matulungak matlaang ni manong mo ijay syudad. Asino nga'y kumati agtitinulong, no saan ada tayo matlaang nga agkakabsat. Matulungan kan ijay syudad, lakay. Takayat ni Silin nga isupay laang timangkita kadagiti ubing. Ni, imbag man ta kayat na. Kasanon nga iti trabaho na. Mabalin na kano nga isamira. Itulod nanto kano no addaak. Nasayaat nga rod. Iti mabiit. Irugik nga roden ti proyektok. Ay katuan alakay. Addaak mo't akadwam. Tapno saan ka amarigatan. Mabiit mo't kid di amalpas dayjay. Taado kami nga agtrabaho. Nanang, awan ka diti na imas amasida? Awan, napanmut ngamin ni Antim ijay ayandamanang. Imbes nga adda ko magumatang iti masida. Awanen No si ka kumatinapan, tapno ijay ta amangan. Amangan no naimas manan ti si dada. Tapno siyak ti agasikaso kadagiti anak na. Nung ka. Masadutak lang. Uray siyak masadutak mat amang pakanti baboy da. Agpada tamat asadot nanang. Agpadata ka di? Isumat nanang. Masadot kayo amang nga sikaso kadagiti kasinsin ko. Masadutak mat agpakan iti baboy da. Ay, imbaglakit din ading ko. Tadda ka anang italkak kadagiti kakaanakam. Ay na, unay kamutan Manang. Nasingpot dagiti kakaanakak. Saan daan narigat abantayan. Nasingsingpot da nga adayo ngam ni Henry. Di pa'y maibaon. Masapul pa'y atangdanan. Imala iti inana. Isu tiim mo na anang ibagaak. Nga umay kuma, tawan mo trabaho na. Hanggang di namot kayat. Kasta na day di akabsat tamanang. Napatag ti bannog na. Kaslaawan ti masapul na kada tao. Siyak tupay ti makadado gumatgatang iti masapsapol mi iti balay. Di na pa'y kayat nga iraman dagiti badok alabaan no kas nga aglaba. Ay kat, kasano nga rudan ti panagbiag da ijay. Taawan kamutan ijay balay da. Amok pa yan Manang. Agiremedyo mo't no kayat na ti agbiag. Henry, ingka man agala iti saluyot di tataltalon. Tapno adda si daan ta. Masadutak nanang. Apay, kalding taaya, tamangan ta iti ruot. Ni, saan mo't apara kalding ti saluyot? Awan ti si daan ta. Tani, di mo't agawi din ni Antem. Tano adda kuma, sigurado agumatang dayjay iti karne.
Kumaa, manipod idi awan ni ante. Saan tan nga agsidsida iti naimas. Inaklangan alaan dya itlog ti manok na. Taisot si daan ta. Jak kayat ti ruot. Adda aya itlog ti manok ni Antem. Wan nanang. Adumat kat dya itlog na. Ingka nga rin alanganan. Tano di pa'y la sumangpet. Jay manok nan ti sidaan ta. Naimimas pa'y no jay manok ti si daan ta. Native ko naman. Bakit? Dandanin malpas jay balay ng aramiden me. Kat jay may sa asiled, kat parakin ni Silin. No lakit di, takayat na ti umay ijay syudad. Imbag ijay, tabagay ti trabaho na. Wen nga agpaiso. Mayat no umay ijay syudad. Tapno addakad kadwa tayo. Mayat pa ijay syudad apag negosyoan na, taasidag iti kalsada. Mayat pa iti lokasyon na, adu ti aglabas a tao. Maragsakan lakit din ni Celine. Apa man ang maibagakkan ko na dayta. Nasingpet ti kabsat mo, isu atulungan tamat. Wen mapangnamnamaan ti kabsat ko. Managtulong. Iso asid ada anak met amang tulong kan kwa na. Wan bakat. Kukwanan to ti may sa asiled ijay balay nga ipatpatak derta. Simangpet ka matgayaman. Agyan ka din dito eh. Umay ko lang alaan dagiti daddo maagargaret ko. Agpasyudad damanang, kat sumurutak kadakwada. Anya, sumurot ka man? Ne, apay nga eh. Mapan ko man kitaan no, damabalin ko apag negosyon ijay. Agnegosyo ka, ijay syudad. Wala, padasak numayat. Kat, da kami nga eh. Kasano kami. Ha? Anya akasano? Dadakkel kayon. Gaputad na trabaho yon, ang papanaw kayon. Di da kamin am-am mo. Ni, apay ko maadida kayo am-am mo, kat am mo mimat akabsat da ka. Wan, kabsat dak ngagpaiso, ngam di dak pay tulungan. Asino ayati di na kayat ti tumulong? No agpalaba ak idi, madi ka. No masapol ni manang titulong mo, di mo kayat. Asino nga rod ita, ti madi at tumulong? Sige, pumanaw kayo no day tati kayat yo. Uray di kay makikita. Naalam mo't gaya man ti daddo maagargarat mo, Celine. Wan manang, ngam amom ka di? Apaan nakit din ni Terry? Di ta kanupay ammo at tulungan? Apay ko maasaan ta nga ammo at tulungan. Isukit di tinapaidam Saan at tumulong no adda pa karigatan? Iso nga rod ti imbagak, ad-addan a nagrurod. Ay, no maminsan, masapol nga ikan iti leksyon ti may sa tao. Saan nga iti agnanayon kat agsangsanggir iti sabali? Sursurwan da ati tumakder iti bukod da asaka. Wan amanang, saan ajay mangnam madalatan iti sabali at tao? Wan Ay, sigurado, inton agkolehyo ni Henry, ang mga no ibagada nga umay da iti balay. Ha? Mayat nga tani manong, manang? Lakay, no dumteng to ti panawon nga ibaga ni Terry ang makipagyan ni Henry ijay balay ijay syudad. Mayat ka kadi? Saan, bakit? Amum no apay? Idi sikat ti agpatpatulong kan kuana. Di nakatinulungan. Ngam itatanalpasan ti balay. Kaya't nangagnaad ti anak na ijay? Saan amabalin bakat? Tano tinulungan nakakumaidi. Mayatak kumamat. Ala, no kasta ti desisyon mo, saan ko atub nga rin, lakay. Kat nasayaat mat. Tani silin asidadaan at imulong, inikam iti silid apagyanan nanto ijay syudad. Amum bakat. Nung amin panoy-nuyam ti may sa asadot. Nakarkarong agbalin asadot. Isu ati rumbang. Ikam iti leksyon. Tapno agsalukag. Saan aday tamang namnamalatan. Maawatan mo't siguro ti kayat ko asawan bakat. Wen, maawatan ka, lakay. Kat sapay la kuma, tamaawatan ti kabsat ko dayta.
Saan mo abasol no saan nakaamaawatan, bakat? Tinasken, sursurun da ti agtrabaho para itibagida. Kentap no maamiris da, ti kinapaidam da at tumulong. Ibagam man kini Manong Hener, makipagyan kumamot ni Henry ije balayta. Ay, mabainak. Idagkid-kid daw day titulong kan ka, di mo ida pinatgan. Ita, sikati agkid daw? No maiturad mo, di sikati mapan mangibaga. Jakmat ngamin amo akasapulan mo ti anak ko ti pagyanan. Dayta ket ti bagbagaken ka. No saan ka man nagtulong, saan ka met nga agkid daw iti tulong. Nanang, mapantaman ijay syudad. Agpasyar ta ijay balay da anti. Ay, jak maiturad ti mapan. Ta iti bagbagada nga inak ko mabantayan dagiti kakasingsin mo. Jak napan. Uray sika. Saan ka mat anapan? Tadi mo kaya ti agpakan iti baboy da. Ha? Saan ta nga rod makapan ijay balay da? Agbababawi ak ngam naladawan ti amin. Kasano atulungan data? Ket idi isuda ti dumawdawat iti tulong. Impaidam ko. Kababain mat nga agpaiso, nanang. Sapay, kaya't ko kumamot ti mapan ijay syudad. No siluluka ti puso at tumulong iti pada a tao, nang runa pay no kabsat mo, saan kamat abumda nga agpatulong, no si kamat ti agkasapulan iti tulong na. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZ WT 540. Kanday toy nga istasyon. Agyaman kami tinkay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.